Manx Radio Podcasts, powered by Sure. Radio Vannin. Shoh dhyt Abbyr Shen Reesht, as meeryn 'sy Ghaelg va ry-chlashtyn ayns daa chlaare Radio Vannin er yn çhiaghtin shoh chaie. S'mie lhiam gra dy row Daniel Quayle 'sy Tayrlan reesht Jeheiney shoh chaie, dy chebbal y chlaare echey, Kiaull as Cooish, lurg Baarla y choud's va'n moggyl AM goll er ymmydey son y ratçhyn TT. Shoh eh eisht, shoh Daniel, lesh ny cooishyn va echey 'sy chlaare shen. Fastyr mie, failt erriu dys Kiaull as Cooish. Ta shiu geaishtagh rish Kiaull as Cooish. Shen The Low Ground ayns shoh er Kiaull as Cooish, Radio Vannin AM as DAB, dagh Jeheiney eddyr 5 as 6 er y chlag, marym pene, Daniel Quayle. As nee mayd tannaghtyn ayns Glaschu nish son track elley Albinagh. Shoh goaill stiagh paart dy chiaull as kiaulleyderyn ass Mannin. Shoh Heisk lesh Teihee Teggy. Shen Heisk lesh Teihee Teggy, goaill yn ennym veih yn skeeal Vanninagh son shickyrys ayns shen. As s'treisht lhiam dy ren shiu goaill soylley jeh shen. Ta mee just my hoie ayns shoh as cha noddym fakin ass yn uinnag, agh tra ta mee çhyndaa mygeayrt myr shoh, t'eh jeeaghyn dy vel yn emshir feer vie, agh t'eh er ve red beg, well, caghlaa, nagh vel, ny laghyn shoh, ny laghyn t'er ngholl shaghey, ansherbee, t'eh er ve jesh as eisht agglagh, as eisht jesh as eisht agglagh. C'red va shiu coontey jeh yn TT? Va'n emshir feer vie, nagh row, ayns yn chied çhiaghtin as eisht tra v'ad prowal ratçhal, va'n emshir red beg jymmoosagh, lhig dooin gra. Lhig dooin goll er nish lesh paart dy chiaull veih David Kosky as Damien O'Kane. Shoh Max Fancy. Shen Sylvain Barou, Yannick Noguet as Roland Sonck, as roish shen va David Kosky as Damien O'Kane lesh Max Fancy. So, ta shen cur shin dys, well, 25 minnid lurg 5, as er lhiam's dy vel shen ny traa mie dy yeeaghyn er faaishnys ny hemshir. Agh ec y traa t'ayn cha nel traa mie erbee ayn dy yeeaghyn er faaishnys ny hemshir er yn oyr dy vel eh caghlaa dagh 5 minnid, nagh vel? So, ta ICMET Roonysvaie er chur shoh magh ec lieh lurg 4. T'ad gra çhirrym er y chooid smoo lesh traaghyn grianagh as ynrican frassyn lomarcan noght, agh geayagh dy liooar ayns Goal mygeayrt, as bee shen oor. Bee yn tempraaleys s'inshilley 10 cheim Celsiusagh. Eisht jeeaghyn magh dys myrmaaragh, bee eh, well, boialagh ec toshiaght y laa lesh brishaghyn magh dy liauyr jantagh ayns y voghrey as lheeah 'syn astyr. Eisht bee eh gial as grianagh çheet ny s'anmey 'sy laa. Jeeaghyn myr dy bee yn gheay oor dys lajer as foast goll mygeayrt, çheet dy ve, well, ny s'eddrymey roish 9:30 my-whoiy er yn oie. Bee yn tempraaleys syrjey ny s'jiow 17 keim Celsiusagh. Eisht bee eh çhirrym Jedoonee lesh geay eddrym agh bodjallagh dy liooar lesh tempraaleys s'jiow jeh 17 keim Celsiusagh. Well, noght nee yn ghrian goll dy lhie ec noi minnid dys jeih, as nee eh girree reesht ec 4:45 'sy voghrey myrmaaragh. Son tooilley fysseree mychione faaishnys ny hemshir, son faaishnyssyn nagh vel er yn laa cheddin, as Kiaull as Cooish, well, foddee shiu goll dys manxradio.com. Shoh diu nish Stevie Dunn lesh The Yellow Wattle. Myr dooyrt mee, recortys bio ayns shen jeh Stevie Dunn veih'n album Live at the Cross Keys, as t'eh goaill stiagh kiaulleyderyn yindyssagh. Quoi t'ayn? Cyril O'Donoghue er y bouzouki, John Joe Kelly er yn bodhrán, Brian McGrath er yn piano, Gertie Thompson er yn guitar, as yn dooinney hene Stevie Dunne er banjo as guitar. As t'eh lane feeu geaishtagh rish, t'eh sheeanal myr dy row eh ny cuirrey kiaullee yindyssagh. Ta'n choodaght jeh'n album red beg quaagh, shegin dou gra, agh s'cummey tra ta'n kiaull feer vie, ta mish smooinaghtyn. Lhig dooin son shickyrys loayrt mychione kiaull elley ta feer vie, shoh veih yn Chanada. Shen Shane Cook as Jake Charron veih'n album oc haink magh nish ayns 2014. S'treisht lhiam dy bee album elley jeant oc traa ennagh, ta'n pheiagh shen cloie dy feer vie ry-cheilley. As ta shen yn clane album jeant ass Shane Cook er yn fiddle as ny cassyn echey, as Jake Charron er guitar as piano lesh paart dy chrackan lesh Joe Phillips er yn bass vooar. Shen yn ennym ta mish son cur da double bass. My vees ennym share eu son double bass, cur fys dou. T'eh gra bile injil ayns fockleyr Phil Kelly, agh share lhiam bass vooar. Cur-jee fys dou cre ta shiuish smooinaghtyn. Choud's ta shin geaishtagh rish Brian Finnegan veih'n album echey Shepherds, goaill stiagh carn va ynsit echey myr oltey jeh'n Armagh Pipers Club, stiurit ec yn lught-thie Vallely. Ren ny mec oc goll er dy ve nyn olteynyn jeh possanyn lhied's Lúnasa. As son shickyrys cooney lesh cur kiaull Yernagh mygeayrt y theihll. So, yeah, veih carn va ynsit veih lught-thie feer scanshoil son kiaull Yernagh, Yern's. Lhig dooin nish, va mee jeeaghyn er, well, ny moggalyn sheshoil, vel shen yn ockle ta shin gra? Moggalyn sheshoil. Va mee jeeaghyn ayns shen ansherbee, as va red ennagh screeuit ec Rachel Hair, yn chleaydey claasagh, mychione ram sleih kionnaghey kiaull screeuit son car screeuit ec Calum Stewart enmyssit Looking at a Rainbow Through a Dusty Window. Nish, ta mish er chlashtyn yn car shen ram er yn oyr dy vel Rachel er n'yannoo eh feer, feer ennoil ny mast' ny cleayderyn claasagh ayns Mannin er yn oyr dy vel ish dy kinjagh gynsagh yn car shen da ny studeyryn ecksh. As hooar mee yn chordyn er y chwardey aym, agh cha nel mee er n'eaishtagh rish yn track shoh rish ymmodee bleeantyn. So, shoh diu Calum Stewart lesh Looking at a Rainbow Through a Dirty Window. Car va screeuit echey son yn album. T'eh jarroodit aym cre'n ennym t'er yn album shoh, t'eh veih 2008, vel eh Earlywood, er lhiam's dy vel yn album enmyssit. Gow shiu soylley jeh shoh, shoh tra v'eh foast cloie yn feddan. Shen Calum Stewart marish Lauren MacColl er yn fiddle, as va mee gindys choud's mee geaishtagh rish shen quoi va cloie yn piano. As ren mee paart dy hirrey, as hooar mee dy nee Andy May v'ayn. Agh tra ta mish smooinaghtyn er Andy May, ta mee smooinaghtyn ny smoo er kiaull ta sheeanal red beg gollrish shoh. Agh cha jeanym cloie eh ro ard, by vie lhiam neesht jeeaghyn er stoo vees goll trooid. Ah. Naight t'er jeet rhym veih Ruth Keggin, yn ghrennyder. T'ee gra dy bee lessoonyn, t'ee loayrt mychione lessoonyn ayns yn posteil eck, t'ee loayrt mychione Manx Day Out in Laxey, laa magh ayns Laxey, lesh caardlynyn çhengey as arraneys. Tooilley fysseree ec yearofmanx.im mychione shen. Bee yn Chooish ny smoo mleeaney, shen Cooish Vooar. Bee shen veih yn 25oo laa dys yn 29oo laa jeh Mean Fouyir. Myr ayrn jeh Manx Day Out in Laxey, bee caardlyn jeant ec Root neesht mychione gynsaghey arraneyn Manninagh. Bee shen 1 oor dy lieh er lhiurid. Bee ram caardlynyn ayn neesht son sleih nagh vel Gaelg erbee oc. My vees enney eu er peiagh erbee gyn Gaelg oc, foddee shiu cur fys dou mychione shen. Bee caardlynyn dy yannoo bonnag, as bee Biscee Brisht jannoo soilshaghey yn album oc reeshtagh ec Feailley Mannanan ayns Purt Çhiarn. As er yn 25oo laa, myr ayrn jeh Cooish Vooar, foddee shiu jeeaghyn er yn chied opera rieau screeuit ayns y Ghaelg. Bee shen ayn veih lieh lurg 7. Bee scoill souree ayn choud's ta yn chruinnaght goll er, as bee mayd jeeaghyn er yn chruinnaght ny smoo, as bee tooilley fysseree ayn dy gerrid mychione lessoonyn Gaelgagh. Gow shiu soylley jeh jerrey yn track shoh. Shoh Vankarin veih Baltic Crossing lesh Andy er ny piobyn. Shen eh, shen Andy May lesh Baltic Crossing, cloie yn carr screeuit echey enmyssit Vankarin. Ta mee credjal dy vel shen yn ennym ec, tra t'ou gra dy vel oo laccal soie ayns toshiaght yn ghleashtan. Cha nel mee dy bollagh shickyr vel shen kiart, agh shen ny cheayll mee, shen yn ennym fynnagh. As v'eh prowal dy screeu carr tradishoonagh, well, ayns yn tradishoon Hostnagh, agh va dy chooilley pheiagh ayns yn phossan gra dy row eh sheeanal ny smoo fynnagh, so ren ad cur ennym fynnagh da'n carr. Well, shoh red ennagh sniessey dys y thie shoh. Set yernagh dy chleayshyn magh. T'eh veih yn phossan Teada. Nagh vel shin clashtyn dy liooar veih, ta mish smooinaghtyn. Cha nel ad er jeet dy ve cho ennoil as possanyn yernagh elley. T'ad goaill stiagh Oisin McDiarmida er yn fiddle, Paul Finn er yn kishtey chiaullee, Damien Stenson er yn feddan, as Sean McElwain er yn bouzouki as guitar, as Tristan Rosenstock er yn bodhrán. T'ad feer, feer vie, dy bollagh feeu geaishtagh rish. Keayrt dy row va Seamus Begley ayns y phossan neesht as John Blake ec traa elley. Agh t'eh feer vie, ta shoh çheet veih'n album oc. Well, ta ooilley ny h-albumyn oc lesh enmyn Yernagh as Baarlagh. Agh er y chooid smoo ta ny h-enmyn Yernagh oc. So ta shoh veih Ainjoin ny Stoirmey. As ta'n track enmyssit Dinny O'Brien's. S'treisht lhiam dy jean shiu goaill soylley jeh shoh. Shoh diu Teada lesh Dinny O'Brien's, The Sweetheart Reel as Paddy Kenny's, ren çheet magh ayns 2013. Shen diu Teada, as lesh shen jerrey yn chlaare son shiaghtin elley. S'treisht lhiam dy ren shiu goaill soylley ass yn chiaull ren shin cloie er y chlaare, as my ta shiu laccal geaishtagh rish tooilley claareyn, gow shiu dys manxradio.com. Kiaull as Cooish, va goll er çhebbal reesht liorish Daniel Quayle, eddyr 5 PM as 6 PM, fastyr Jeheiney, er Radio Vannin AM 1368. Claree vees goll er jannoo eddyr yn BBC as Radio Vannin. Skeealyn ferrish ass çhaglym ny Braaraghyn Grimm. Shen ny ta ry-chlashtyn ayns çhyndaa 'sy Ghaelg ayns Claare ny Gael, fastyr beggan Doonee, eddyr 6 as 7 PM. Ta'n skeeal ain ass çhaglym ny Braaraghyn Grimm mychione y vraar seyr jeh tree: Ting Eddin, Aanrit Boord ny Yeearreeyn, vees cur da bee yindyssagh, Poagey Drummey, aght t'eh symney sidooryn, Edd vees symney gunnyn mooarey, as Carn vees lhieggal boallaghyn. Lesh ny reddyn yindyssagh shoh hie yn trass vraar dy valley. Ayns shen va'n daa vraar echey, hooar argid as airh, er hroggal thie stoamey er nyn son. Agh cha row ad cur enney er y vraar oc va jeeaghyn cho fritlagagh, as adsyn jerkal rishyn, va shirrey berçhys ny smoo na argid as airh, çheet dy valley myr ree gloyroil. Va'n trass vraar corree agglagh ec shoh, as ren eh symney sidooryn dy woalley ny braaraghyn echey. Va ny naboonyn cur eab er cooney lesh ny braaraghyn, agh va whilleen sidoor noi oc ny daink eh lhieu. Cheayll ree ny çheerey mychione y voirey, as hug eh captan ny sidooryn noi yn trass vraar. Agh ren yn trass vraar symney tooilley sidooryn, as hiarn eh sheese er y chione yn edd yindyssagh echey dy row gunnyn mooarey gorraghey er deiney yn ree. Va'n captan as ny sidooryn eginit dy roie er çhea, as ny strointeeyn oc lhiggey fuill. Eisht dooyrt yn trass vraar nagh bee shee mannagh row y ree cur yn inneen echey da dy phoosey, as lhig eh da reill harrish y clane reeriaght ayns ennym y ree. Dooyrt yn ree rish yn inneen echey, va'n Prince, nagh row niart echey er, as ny dod eh agh jannoo ny va'n trass vraar geearree. Myr shoh va'n vannish er ny cummal. Agh va inneen y ree corree ny beagh yn dooinney poosee eck agh ny ghooinney chadjin. Va'n ven-phrince jeeaghyn er yn dooinney poosee eck, va ceau edd voght, as va gymmyrkey shenn phoagey drummey, as v'ee geearree dy mooar dy gheddyn rey rish, as v'ee smooinaghtyn feie yn laa as fud ny hoie er aghtyn dy reaghey shen. Eisht haink eh jee, foddee dy row ooilley y phooar echey son jannoo yindysyn ny lhie 'sy phoagey drummey, as ren eh lhiggey urree dy row eayley mooar eck er, as tra v'eh er chur ersyn ve ayns gien mie, dooyrt ee, "Ta mee guee ort, cur er lhiattee y poagey drummey graney shen. T'eh cho neu-chooie dhyt dy vel mee gennaghtyn dy vel nearey aym royd." "My ven aeg veen," dreggyr eh, "ta'n poagey drummey shoh my hashtey smoo." "Choud as ta mee freayll y poagey drummey shoh," dooyrt yn trass vraar rish y ven-phrince va ny ben-phoosee echey, "cha noidyn dou goaill aggle roish veg 'sy clane seihll." As ren eh soilshaghey magh jee ny troan yindyssagh va cur-chianglt rish. Eisht ren ee clamey eh mygeayrt y wannal, myr dy beagh ee er çhee paagey eh. Agh liorish crout glick ren ee tayrn y poagey drummey harrish e gheaylin, as ren ee roie ersooyl lesh. Cho leah as v'ee ny lomarcan, ren ee bwoalley eh, as ren ee symney ny sidooryn, as d'yordee ee dy ghoaill y dooinney poosee eck as dy chur lhieu eh gys plaase y ree. Hug ad biallys jee, as ren y ven-pholsey symney ymmodee elley dy eiyrt orroo, dy beagh ad aarloo dy eebbyrt eh magh ass y çheer. Veagh jerrey er jeet er y hon dy bollagh, er-be dy row yn edd foast echey. Cho leah as dod eh lhiggey seyr ny laueyn echey, ren eh tayrn sheese eh daa cheayrt er yn chione echey, as eisht ghow ny gunnyn mooarey toshiaght er bwarrooghey as er lhieggal ad ooilley. Fy-yerrey v'eh er inneen y ree çheet as shirrey dy ve meiht. As er yn oyr dy ren ee guee ersyn ayns aght cho ennaghtagh, as hug ee gialdyn dy ymmyrkey ee hene ayns aght share, ren eh troggal neese ee, as ren eh shee maree. Eisht haink ee dy ve feer chinjil rish, as v'eh jeeaghyn dy row ee cur graih feer vooar da, as haink eh dy ve cho mollit, laa dy row ren eh treishteil aynjee wheesh dy dinsh eh jee, eer dy row y poagey drummey goit veihsyn, ny vod veg v'eh jeant noi echey, choud as va'n henn edd echey. As tra va fys eck er y folliaght, ren ee fuirraghtyn derrey v'eh er n'gholl dy chadley. Eisht d'ymmyrk ee ersooyl yn edd, as hug ee sarey er y hon dy ve er ny imman magh gys ny straidyn. Foast va'n carn er mayrn echey, as ayns jymmoose feer vooar ren eh sheidey dy lajer lesh, as neose haink boallaghyn as cashtalyn, baljyn as baljyn beggey çheerey, ren un lurkey y ree as yn inneen echey mastey ny tholtanyn oc. Mannagh row y trass vraar shoh er chur sheese y carn ec yn traa ren eh, as dy beagh eh er sheidey beggan ny sodjey, veagh ooilley ny thieyn er huittym sheese, as cha beagh y derrey clagh er ve faagit ny lhie er clagh elley. Lurg shoh, cha b'lhoys da peiagh erbee shassoo noi echey, as hug eh eh hene dy ve ny ree harrish y clane çheer. As er shen ta shin er jeet gys jerrey yn skeeal shen, y Poagey Drummey, yn Edd as y Carn. Cha nel mish cred ta'n moral jeh yn skeeal shen er chor erbee. Agh nish gys skeeal elley, as bee enney er yn ennym, ta mee shickyr, er yn oyr dy nee Rumpelstiltskin ta'n skeeal shoh. Traa dy row, va mwylley ayn as v'eh boght, as va inneen aalin echey. Haghyr eh, laa dy row, dy daink eh dy loayrt rish yn ree. As dy chur ersyn jeeaghyn dy ve scanshoil, dinsh eh da dy row inneen echey as ablid eck dy sneeu airh ass coonlagh. Dooyrt yn ree rish y mwylley, "Shen sleih vees cur taitnys dou dy mie. My vees yn inneen ayd cho aghtal as t'ou dy ghra, cur lhiat ee gys my chashtal laa ny vairagh, dy voddym jannoo prowaltys jee." Tra va inneen y mwylley er ve currit lesh da'n ree, ren eh leeideil ee gys shamyr va lum-lane dy choonlagh, as hug eh jee queeyl as fess, as dooyrt eh, "Nish, gow toshiaght er obbyr, as mannagh vel oo liorish moghey 'sy voghrey er sneeu y coonlagh shoh dy ve airh, nee oo geddyn baase." As ren eh hene dooney y dorrys as daag eh ee ayns shen ny lomarcan. As myr shoh va inneen voght y mwylley faagit ayns shen ny soie, as cha dod ee smooinaghtyn er ny veagh ry-yannoo eck son y bioys. Cha row eie erbee eck er yn aght dy ghoaill toshiaght er obbyr dy sneeu airh ass coonlagh, as va'n seaghyn eck cho mooar dy ren ee goaill toshiaght er coe. Eisht, doaltattymagh, doshil y dorrys, as stiagh ayn haink dooinney beg, as dooyrt eh, "Fastyr mie, inneen y mwylley, cre'n fa t'ou coe?" "O," dreggyr yn inneen, "t'eh orrym sneeu airh ass coonlagh, as cha nel mee toiggal yn aght dy yannoo eh." Eisht dooyrt yn dooinney beg, "Cre nee oo cur dou, my vee'm sneeu er dty hon?" "Nee'm cur dhyt," dooyrt inneen y mwylley rish y dooinney beg, "my yesheen wannalagh." Eisht ghow y dooinney beg e yesheen wannalagh, hug eh eh hene ny hie roish y wheeyl, as whirr, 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 tree keayrtyn mygeayrt as va'n rollin lane. Eisht ghow eh neese fer elley, as whirr, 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 tree keayrtyn mygeayrt, as va'n oie shen lane. As myr shoh v'eh freayll rish derrey haink y moghrey, tra va ooilley y choonlagh er ny sneeu, as va ooilley ny rollinyn lane dy airh. Ec irree ny greiney haink y ree, as tra honnick eh yn airh, va yindys ersyn, as v'eh goaill boggey mooar, er yn oyr dy row eh feer sondagh. Hug eh sarey son inneen y mwylley dy ve currit lesh gys shamyr elley, lhieent lesh coonlagh, foddey ny smoo na'n chied shamyr, as dinsh eh jee, my v'ee coontey feeu e bioys, dy row eh urree sneeu ooilley yn choonlagh ayns un oie. Cha row fys ec yn inneen er ny dy yannoo, myr shoh ghow ee toshiaght er keayney. As eisht doshil y dorrys, as haink y dooinney beg rish. Dooyrt yn dooinney beg rish inneen y mwylley, "Cre nee oo cur dou, my vee'm sneeu ooilley y choonlagh shoh gys airh?" "Y fainey veih'n vair aym," dreggyr yn inneen. Myr shoh ren yn dooinney beg goaill y fainey, as ghow eh toshiaght reesht er cur er y wheeyl whirl mygeayrt, as liorish y moghrey er-giyn va ooilley y choonlagh er ny sneeu gys airh soilsheanagh. Tooilley ass skeealyn ferrish Grimm, ayns çhyndaa 'sy Ghaelg. As shen y bree vees goll ec yn traa t'ayn ayns Claare ny Gael, fastyr beggan Doonee. As er shen shen eh veih Abbyr Shen Reesht y cheayrt shoh, as myr shoh, slane ayd. Stashoonyn Ashoon Radio Vannin. Don't sit in the slow lane. Join the fast lane right now with Sure's all-new Superfast Plus broadband. Enjoy more bandwidth, amazing speeds, and the best value on the island from just £23.95 per month. So don't be left behind. Get a piece of the high-speed action with Superfast Plus broadband from Sure. For details, visit our stores in Douglas, Ramsey and Port Erin, or click shaw.com. Love being Shaw. Terms and conditions apply.